Hwnkhe puilano jotono lamsogo ani channel o, hwnkhe tini ni video hwnkha hwnkhe mo hai kwbangma borokno swngo je comment khlainai, norok kung fu karate swrwngnai tamo man, buibai bulainani da hinwi swngo do. Hwnkhe haiphano ang mung to saliya, karon kwbangma borokno swngo hai hinwi nai. Hwnkhe ang borokno sana muchungo je ani o video ni bisingtwi mane khe saiman rwna muchungo ta, tamni bagwi swrwng chwng, tamni bagwi hai khe ba swrwngna nang. Hwnkhe ang bo kunu dino kwrwngya, ang bo kung fu kwrwngya, karate kwrwngya, ang bo just khoroksa student no, mane ang bo try khaino swrwngwi tongo je niji self ni bagwi nai, nijini self defense ni bagwi. Ani bagwi tini o video clear khe saimalainai bo hai ba tamni bagwi swrwngna nang chwng, aboni bagwi ta. Hwnkhe khwnari takhuk chwng, ang norokno sana muchungo, kung fu karate chwng tamni bagwi swrwngna nang, hai diba na? Hwnkhe ang kaisa udahoron rwi sanai norokno, police rok tamni bagwi silai twi? Police rok chini desh no rokha khaina bagwi borok silai twio na. Borok bai borok kaham kwrwng khe tonglaina bagwi borok silai twio, hai diba na? Khoroksa bai khoroksa hamya samung khai tongkha hwnkhe police rok romwi twlangwi nai, tamo khlai jail o dai tonwio. Hwnkhe nono khoroksa gunda hai khe ba dagai phano, nono nini roni rang puisa, rangchak risa, nono nini roni rang puisa segwi bui tongkha. A gunda bui tongphuru le log logi no da police le sokpai mano ba. Phiya nini roni segwi twlangwi pai se a police nini nogo sokpainai. Phiya nwng kwrwng hwnkhe nwng nini bagwi kisa le self wngnai haji. A bagwino chwng chini self ni bagwi swrwngna nango kung fu karate rok. Kung fu karate swrwngkha mane no haino buibai bulainai haida, abo kunu kok, he diba? Chwng mo hai rok tamni bagwi swrwngna nang hwnma le, main khe chini sak sorini bagwi bo onek kaham. Kunu ruk suk hwnmani wngwi si maya. A bagwino chwng mo hai rok onek swrwngna nango belai kheno. Tabukni din sal bo belai hamya, gundagiri bo onek kwbang. Nwng kwrwng hwnwi le buibai bo bulai le chalaiya le naidi. Chwng bai chwng se tabuk phano onek kwthai malaiya tongkho. Abar comment khailaio, comment hamya hamya hinkhe bahai wnglainai. Abono chwng thansa wngna nango. Naidi, China o world ni number one martial art ni bisingo ta, mane kung fu karate ni bisingo. Borok khe tamni bagwi number one wngba? Abo bo chwng onek uansukthai kwlaio. Borok le naidi world ni se number one. China song. Borok se number one wngwi mano hwnkhe chwng chini Tiprasa hwnkhe number one wngmaya diba? Borok hai khe martial art swrwngwi. Chwng thansa hwnkhe wngwi mano haji. Naidi, chini borok hwnkhe martial art hwnkhe swrwngna naiya. Tangwi bisi hamya o mangno kwlwgo. Nisa, chuwak, biri, khoni, chuwak, aro mang se kwlwk tongbaio. Hinkhe bahai khe wngnai? Abono ang sana muchungo, salsa chwng chini dopha, chini o hani bagwi salsa chwng buini dopha bai ma solainai haisi. Kebo karwi yokglak haisi ang sao. Abono chini bubagra chwngno, chini Tiprasano tamni bagwi thansa wngdi hinba? Norok buchidi kaham khe, chwng bai chwng thansa se wngna nangnai haisi. Naidi, rang puisa gwnangrok se chini borok sal kwthang kwthang se haino wak, pun, tok, toktwi bwtharjagwi tongo hinkhe bwswgo chwng tong tong uansugwi naidi. Chwng hai rang puisa kwrwirok ba teibo thwngjak sinani bwle. Chini bororok onek tongo kwbangma Agartala hai jagao buini dophani borok bai thwngjagwi onek sarakya tangwi bwkha bai lachima tong bwle, aboni bagwi sarakya kebo kebono. Nwngbo salsa le nijini hao tong tongtwino buini dophani borok bai salsa le hwnjakha na haisi. Phiya ang le hwnjakha, teibo ma walaikha. Ang ma uansukha, ang saboni hao tongwi tong hwnwi. Phiya nijini hao tongwi tongtwi se buini dophani borok bai ma walaina nangkha. Aboni bagwino chwng chwng nijini self ni bagwi chwng kung fu rok karate rok swrwngna nango. Hinkhe ang sana muchungo, chwng bai chwng kebono ta naisle laidi, kebono comment hamyarok ta khailaidi. Hinkhe chwng bai chwng se kwthai malaiya hinkhe buini dopharok teibo yak khorobwi naisigwi mwnwinai. Abo se kok khe. Hinkhe aboni bagwi chwng Tiprasa, chwng jotono thansa wngna nangnai. Aswk kok saino ang mwthangnai ani kokno. Hinkhe norok ani video no bahai rok wngjakha, comment khai sadi. Chama tongkha hinkhe ba norok comment khaidi, chaya tongkhe ba ano nakardi, chaya tongkhe bo comment khaidi, chama tongkhe bo comment khaidi. Chwng khoroksa borok chaya samung khai tongkha hinkhe chwng sawinai, chwng bahai khe charwnai, abono se chwng nailainai, ta bengalaidi, abo se kok khe. Hinkhe o jora ang kok sachinai, hinkhe ang o saino mwthak ani kokno, hinkhe jotono no tata, Tiprasa dopha ayuk lokthwng.